Таатта улууһун Чычымаҕар 10 сылтан бэттэх тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһуламмыт тус сыаллаах муниципальнай программа сүнньүнэн нэһилиэнньэ сайаапкатынан сүөһү аһылыгын тиэйэллэр. Кэлиҥҥи сылларга сүүрүк сылгыларга эбиэс от бэриллибит, маны тэҥэ бу үбү тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар көрө сылдьыбыттар. Эбии ыһылга эрдэ Аллараа Бэстээхтэн, Павловскайтан аҕалбыт буоллахтарына, быйыл улуус киниттэн Ытык Күөлтэн ылаллар. Онон үлэспит ылынан кэрийэ сылдьан 300 куул бурдугу уонна комбикорманы түҥэттилэр. Быйыл була Байдам маҕаһыынтан нэһилиэнньэ заявкатынан хомуйаммыт. Сүнньүнэн сүөһү аалыга, куурусса уонна сибиинньэ бурдуга эбиэс, комбикорма. Онон бэйэбит программалаахпыт тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэк дьаһалтатын иһинэ. Ол программа иһинэн бу перевозкатыгар харчы көрөбүт. Сүөһү, сибиинньэ, кролик, куурусса иитэр буоламмыт, түөрт оҥкуулу карманы сакаастаан аҕалтардыбыт. Дьон кыһалҕатын өйдөөн, маннык көмө оҥоһуллара хайҕаллаах суол.